Sana verdiğim bir sözle başladı bu yolculuk. Başladı da nerelere geldi. Kalbim çürümüştü senin yükünü taşırken. Kim bilir, belki de hiç istemezdim bu yükü sırtlanmamı. Ne bileyim, bak git yoluna oğlum derdin. Ama yoktun. Ben de bildiğim bir iki şeyle kafa tuttum işte geçmişe. Senin hayatını alanlara. Benim hayatımı alanlara. Aslında ne var biliyor musun? Yani ben çocuk yaşımdan beri hiç bana ait olmayan bir geçmişin tarihini yüklenip durmuşum. Ve Dila da öyle. Hatta Ferman bile. Belki. Kızsa da Nisse, Yusuf Cebeci, benim canım babam. Sen iyi bir adamdın ya, vallahi. Yani biz de fena çocuklar değildik herhalde, ha? Şimdi bitti. O öfkenin ne kadar kör bir şey olduğunu bana da bu yolculuk anlattı. Yani yine senden öğrendim ne öğrendiysem. Burada bile yaptım babalığı. Nisan. Biz kardeş değiliz. Düşman da değiliz. Yani biz birbirimiz için hiçbir şey değiliz. Yani bizi birleştiren bir geçmiş varsa o bile bizim değil. O sırlar, o acılar. Onların. Ama çok eskiden tanımış olsaydım seni, ne bileyim, böyle çocukken falan. O zaman yani birbirimize sarılabilirdik. Yani birbirimize sarılmak için bir geçmiş biriktirebilirdik. Öyle. Öyle. Nasıl bir babaydı? Aslanlar gibi. Evet. Siz Kuzgun Cebeci, Dila Bilgin'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Bravo. Sizler şahit misiniz? Evet. Evet. Başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Mutluluklar. Bitti ha. Başladı. Thank you.
hasretini verme baharın yerine. Öyle arada bir bakma içim gidiyor. Gözyaşımı derme gülümün yerine. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben. Kim bilir kaç yıl daha böyle canım yanacak. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya. Kim bilir kaç yıl daha sürgün çeker bu gönül. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya.